Bikin ini yuk, bisa buat dessert untuk buka puasa nanti. Bahan yang pertama kita perlu yogurt, bisa pakai yogurt apa aja. Aku pakai yogurt yang plain, terus aku bakal tambahin madu 1 sendok makan. Di mix sampai yogurt dan madunya tercampur rata, habis itu siapin wadah yang udah dilapisi sama baking paper. Tuang campuran yogurt dan madu yang tadi ke dalam wadah, habis itu bisa kita kasih topping sesuai selera. Aku tambahin mix granola sebagai topping, terus aku juga tambahin buah blueberry, biar warnanya lebih cantik. Aku juga tambahin sereal Fruit Loops. Habis kasih topping, tinggal masukin freezer, dan setelah dari freezer hasilnya kayak gini. Jadi deh frozen yogurt bar. Tinggal aku potong-potong, aku taruh piring, habis itu tinggal disantap pas berbuka puasa nanti. Yuk cobain!